Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ilanjutkan acara taksiata iwennewe, uwillau lokko rininnawa madecetta kepada membaca surah Al-Fatihah. Takiringangi appalanna baca Fatihata yang pertama lokko ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, taniakangi lokko ri duai pajajiatta, orang tua kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia. Selanjutnya para ustaz dan ustazah kita, selanjutnya para alimil ulama di mana pun berada, dan yang lebih khusus lagi pada malam ini, taniakangi baca Fatihata, tappa-tappangi appalanna lokko ri alena tomatoatta, silessuretta, keluargata, almarhum Haji Pukkadirong. Mudah-mudahan insyaallah ri lawanganna kasiang kaya dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Amin ya rabbal. Ala hazihin niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil. Tasukkuru nasaba iya wenniwe, Pak, Ibu e, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tabehe, de na yamanenna silessureng selletta, yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, yalettoi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, de. Engka silessureng selletta saliweng, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Makkotoro sebalikna. Meloi kasi lo mattaksia iwenniwe, tapi malase okko bolana yarega engka kasi ko rumah sakit. Iya. Sukkuruki idi iwennie, Pak e. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Iyana naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala pakapiling-pilingi tau. Agero naseng Nabitta, "Wassihhatu wal faragh." Diberikan nikmat kesehatan oleh Allah, diberikan nikmat kesempatan oleh Allah, namun mereka tidak manfaatkan untuk senantiasa beribadah kepada Allah. Sukkuruki idi wennie, Pak, Ibu e, madisingi nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi yang istimewa malam ini, siare-are mo silessureng selletta e, keluargata tu saliweng, Pak e. Sehat, degaga ganggui, tapi engka siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala wenniewe. Agero pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Ayo, Bu. Oh, matin. Ayo, Bu. Oh, Besti. Tabehe, iya minatu ampai maringang ya je, tetap jokka lokoi be, Pak, Ibu e. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Ai. Talebbirengngi monro ko tu tuda-tuda minung kopi. Betul? Ayo, Bu. Bennengngi tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Bunda, iwenniewe. Talebbirengngi monro manontong di akademi wenniewe, apalagi siaran langsung si. Iya. Top 10 ni makkokkoe, grup 2 melo maccule iwennie. Iya. Magai? Nangka toje televisi ko boleh masa idi mi manontong. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyana tuli taillau ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. ربنا لا تزغ قلوبنا. Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Aja tatutui kasi atikku, Puang, ba'da iz hadaitana. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah, ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak, Ibu, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniwe, mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kanya-kanya to sadi tabe tapa-tapa bani kipas e, Pong. Iya. Iya. Itu pangalumani lo. Ah, kanya-kanya sadi pelai. Ya. Iya. Bandra-bandra toni salonge, mapella toni de gaga. Iya, we, kanja panna cuman caya-caya wenni, Pak Ibu. We, masih sakit sadi gora-gora je. Iya, na daerah terbuka. Iya, jadi tapi ya, kau masolangi caya-caya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Wa likulli ummatin ajal. Nabaca lena pangajitte makkeda Puang Allah Ta'ala, setiap manusia, kata Allah, engka nabatas pura waleng. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini ajal pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Iyana naola alena, silessuretta e, keluargata e, almarhum Haji Pukkadirong. Namu pekkogi batena mappoji alena benena. Namu pekkogi batena mappoji anakna. Tapi nadapini batas pura pattantuangi Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De nawedding napamaju bainena keluargana, makkotoparo de nawedding napamundur pai. Akko memang to. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Tabe Pak Ibu. Alena Aji Pukkadirong iye, de'na mate. Njo'o. Terus metu disanga njo'o. Iya. Bahasa patinjo te. Jadi iya alena Haji Pukkadirong iye de'na mate Pak Ibu. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Apa nangka Ustaz iya? Apa kata baginda Rasulullah? Perjalanan kehidupan manusia tabe, idi maneng iya engkai hadir Pak e, awalnya dari alam arwah. Lalu kemudian dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim Allah pindahkan lagi kita ke alam dunia. Jadi dari alam arwah ipaletteki okko babuana indo'ta Pak Ibu, lalu kemudian napalettesiki Puang Allah Ta'ala di alam nyata, di alam dunia. Tabe he, iyatu dunia bahasa Arab Pak Ibu. Dunia itu dana ya, dana singkat artinya. Jadi njo'o memang to tau maitta okko lino njo'o. Iya, de gaga. Iya. De gaga tau maitta okko lino. Bahkan aga naseng Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun okkomi, Pak. Iya. Apa, Pak? Apa, Pak? Atinro je. Oh. Umuru'ta naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Makanya Nabitta diibaratkan ini ditaneng-tanengi, ya. 60 sampai 70 tahun naseng Nabitta benneng yaseki Pak Ibu, ase. Apa? Benneng yaseki itajeng mani oto passangkingnge pole. Iya, sangking-sangkinganna na tu okko tu. Ya ko ennenni pulona taung umuruta sampai menuju 70 tahun. Iya. Cani umuruta, Pak Sardi. Cani umuruta, Pak. 35? 70. Oh iya. Oh, sangking-sangkingan. Ini, Pak, cerita si umuruta. Oh, 55. Ade. 5 taupi. Iya. Jadi tabe Pak. 60, 70 tahun ko umuruta naseng Nabitta we sangking-sangkinganna na. Tapi aja tosi aro idi to maloloe umuru'na. Itajeng aleta 60 tahun, jangan ke. Alena keluargata silessuretta. Iya. De iko makkada tomatoatta nasaba malolo mopi. Iya. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati," iya tiasengnge tomatoa 60 mi lo yase. Jadi alena almarhum itu malolo mopa, Pak Ibu. Iya. Tapi nayakia, aja tatajengngi aleta macoa. Iya. Nasaba magi, iyaro yasengnge amateang tania to malasae. Iyaro yasengnge mate tania to malasae, tania to to matoae. Bennengngi to malasae mate, loki gare rumah sakit. Mate manenni tau tania ko rumah sakit. Bennengngi to matoae mate, maitta manenni, maittani matene. Pung Aji. Maittani matena, cani 70 ni tu. Tapi ternyata bukan yang sakit yang meninggal dunia, tania to matoae mate. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tawe, Pak Ibu, berbicara soal mati, alena almarhum Haji Pukkadirung itu salama, Pak Ibu. Iya, husnul khatimah demi Allah, alhamdulillah. Beliau alena Haji Pukkadirung, saya yakin beliau adalah husnul khatimah. Apa nangka, Ustaz? Kenre to seng, Ustaz? Tabe. Engka jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Nigi-nigi tau pura palejjai ajena okko tana haramna Puang Allah Ta'ala. Kurasai alena Pung Haji Pukkadirung pole di Mekah. Tidak mungkin ngaji ko depa na pole Mekah. Engka jancinna Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, satu janji Allah, dijamin masuk surga. Yang kedua, insya Allah, matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Jadi, tabe pa, iyaro depa nangka lo Mekah, lo laloki Mekah. Tapassai aleta lo Mekah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tapassai aleta lo Mekah, Bunda Besti, tapassai. Aga sih? Tega doi? Wah. Tabe he. Nasaba tarampe ji tu makkada degaga dui, tania to megai dui na lo Mekah. Tabe? Tataro okko atitta iye, tataro okko otatta iye. Tania to megai dui na lo Mekah. Iyaro tau lo Mekah tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tau lo Mekah tau yobbi pa ko Puang Allah Ta'ala. Yang berhaji, yang berumrah, tau yobbi pa ko Puang Allah Ta'ala. Namo mega duita yakko depa nobbi ki Puang Allah Ta'ala, tidak akan haji, Pak Ibu, tidak akan berumrah, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Teta gare selesai salat, Pak Ibu. Maka ega tau degaga duitna tapi pole umrah, betul? Mappadangka, Sas? Iwajakeng. Iya, ipaenrei. Berarti kan degaga duitna. Tapi yobbini ko Puang Allah Ta'ala, Allah yang akan mampukan dia. Ko melo kita makkita mega duitna, tapi Pak, waktu musim haji, nawaja 300 juta. Ya. Haji Puroda. Nulle kapang engka keluargata tu korbanna? Nawaja 300 juta, Pak. Aji wi kama kokoe. Dikurung di Jeddah pas selama 28 hari. Mapa nengka tau sengidi, Ustaz? Kebetulan iyaro melo e jokka, iya naundang mammanasi haji. Iya. Batena kasi napasipulung lamena, akhirnya iyaro alli lamewe genna 300 juta. Iya. Nasaba batena ku pasipulungang kasi baineku, Ustaz. Iya, akhirnya alhamdulillah genna i 300 juta, iyanaro kasi nakkamajakang melo lo Makkah. Nasaba biasa ko loi bottingnge naseng, lisui terriwi. Iya. Okko yolona lakkainna, "Ih, naseppa, de nakumelo naseng lo bottingnge." Bisa pennelemmi. Makkeda lakkainna, "Magai?" Nasamai, "Ya, ko nasakko ajiki, de nengka tigessa-gessa pennewe." Wah, masiri lakkainna mangkalinga keluhanna bini. Napassalina. Ya, kai, Pak. Nasai de nakumelo lo mappacci, de na. Aji mi obbi mappacci. Ya, Pak. Makanya tabe, Pak, Ibu, tabe di, iyaro ko masaraki mappabotting, iya ko wedding iyaro tania aji jolo tapaenre mappacci. Tersinggung gama si kasi keluarga, nailo doangaki tu. Iya. Iya ko wedding iyaro aji-aji, namuttang benni bilang menre mappacci. Iya, iya naro jolo tau bimana keluarga e. Rina, Risma, mana ko maju? Oh, lakkaimu. Mappacci. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhum Haji Pukkadiro kita salama, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aji lompo lalo ni. Purani nalejja Madinah, makkotoparo Mekah. Apa kata baginda Rasulullah? Tabe, Pak Ibu. Aga jero alabbiranna umrah, Ustaz? Aga jero alabbiranna haji? Aja na haji umrahna. Tabe. Apa kata baginda Rasulullah? Nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah. Iya, tabe. Akka cicammoki massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, akka 10 pi sebbu massempajang okko Penrang. Akka 10 pi sebbu massempajang issaki okko Madinah, akka 10 pi sebbu massempajang okko Penrang, nappa pada appalanna. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, akka sisengngi massempajang okko Masjidil Haram, iyapa nappada appalanna, iyako akka 100 pi sebbu massempajang okko kampotta, akka 100 pi sebbu, Pak. Oh, Pak. Tapenre gare kalkulator ta, 100.000 dibagi 365 hari. Tapenre gare. 273, Pak, koma. Makkeda, Pak, matematikae, bulatkan, Ustaz, menjadi 274. Akhir 274. 274 taung massempajang issa tau okko Penrang, Pak. Siseng massempajang okko Masjidil Haram, nappa pada appalang. Apa? Inilah yang menjadikan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe, Pak, Ibu, tapasseleta lo Mekka, Bunda Besti. Bu. Iya, ko lisuki pole mattasia matu, pudangngi bapana. "Weh, Pak, melo ko lo umrah." Passeleta lo Mekka, Pak. Sesekali gammaki, mate gammaki, nde panang kataleje Mekka. Sesekali gitu. Saya yakin maega mana je duita, Pak. Mitau mi ko lisuki, de gaga balanca. Makkoro, Pak. Saya yakin, Pak, tapasseleta lo Mekka, Pak. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, meloki ga masiga naobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekka, Ibu? Ibu. Meloki ga masiga naobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekka? Ai tabe. Iya, natabawa rewa. Iya. Oh, na melo tona pajang. Magai. Iya, natabawa rewa, Pak, Ibu, di setiap sujud terakhirta. Aga naseng panritata, barang siapa yang istiqamah membaca doa ini di setiap sujud terakhirnya, insya Allah de nawedding mate sebelum nalejjai tanah haramna Puang Allah Ta'ala Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarram. Tapalani? Oh, ode, ode, padi. Tapi, hei, makanya itu panritata, nigi-nigi baca ko sujud terakhirna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tabaca ya, Pak. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahu Akbar. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, Pak, di setiap sujud terakhirnya, massempajang sunnah togi ga, massempajang parellu togi ga, insya Allah de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum yobbi ko Puang Allah Ta'ala nalejja dua tanah haramna Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Tapalani, Pak? Coba. Tapalami? Allahummarzuqni ziyaratal. Ustaz, sai de jinne ulle mapale, Ustaz, ya ko bahasa Arab. Buntuni otak, Ustaz, ponnoni memori, Ustaz. Wedding kai pa bahasa Indonesia, wedding. Wedding kai pa bahasa Ogi, wedding. Ini mani. Puang, talengnga kasi dalle po baru wedding ka kasi lo Mekka makkotoparo Madinatul Munawwarah. Insya Allah. Tapa bahasa Ogi, makkeda Puang talengnga dalle bara wedding massiara ko okko Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Tapi aja tapalleto lila, Pak, Ibu, ilalang atina. Nasaba degaga bahasa Indonesia, bahasa Ogi ko ilalenna sempajang. Appanna bahasa Ogi ki, de nassa sempajang. Jadi Ustaz, ilalang atina, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, malampe mopi ero, Ustaz. Iya. Engka ga maponco-ponco e, tabe, Pak, Ibu. Tangkalingai? Okko tomi kupau iye. Rahasia iye. Tabe. Iya ko sujud terakhir ki, tabe, Pak, Ibu. Tapau yoko Puang Allah Ta'ala, maponco ladde mi. De nawedding dipakkoli tu. Iya ko sujud naki terakhir, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, akkatellu, nappa tapauni, "Eh, Puang, meloka lo Mekkah." Allahu Akbar. Iya ko iya de mopa tapalai, buntu tongenni. Oba, oba. Iya ko iya gagae de mopa tapalai. Buntu tongenni. Eh, Puang, meloka. Ipakoli piga? Eh Puang, meloka lo Makkah. Allahu Akbar. Ini deh, Pak. Makkeda to panritata, iya ko mupudangngi tu nak tauwe, nacawa-cawaiko tu. Iya, ternyata memang, Pak. Usabbinakki tu, netta cawa-cawai kaje itu. Iya, tabe. Istiqamah ki, Pak. Eh, Puang, meloka lo Makkah. Allahu Akbar. Setiap sujud terakhir ta, insya Allah. Tapi laleng ati ki, aja tapalleto lila. Iya, deh, Pak, deh. Oh, Pak. Tapahani? Ah, ya, iya, naro tabawa rewa, Pak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena puakkadirengnge dari alam dunia, Allah pindahkan di beliau di alam barzah. Masya Allah. Saya yakin tinro-tinrona almarhum Pukkadireng di alam kuburnya malam ini. Masya Allah, begitu luar biasa bahagianya alena almarhum Pung Ajitta. Apa kata beliau? Malaika, mapa je nakuaja kasi terranna je kuburuku, malaika? Mapa je kasi nakuaja loanna je kuburuku, malaika? Apa kata malaikat? Eh, Ji, keluargata, baineta, anakta, napasipulungangi tau, nadoakangi, nakiringangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Apa naseng alena Pung Ajitta? Weh, terima kasih banyak, sayang. Terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak jamaahna Babul Jannah. Engka kitu hadir untuk mendoakan kami, Masya Allah. Tersenyum bahagia alena almarhum di alam kuburnya, Pak Ibu. Alhamdulillah. Iya. Jadi, iya ko mate ki, Pak Ibu, nangka mo malaki sara, weh, rio paga, rio paga tu idi tomatoa. Iya. Siro-siro malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Jadi, alena almarhum Haji Pukkadireng malam ini sudah berada di alam barzah. Ingat, apa kata baginda Rasulullah? "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate naseng Nabitta. Iya ko tau makanja naseng Nabitta, ri wettunna Pukkadireng purani idio, purani ipawalungi, lalu kemudian ibawani lo isampajangi ko masigita. Purana isampajangi, apa kata almarhum? "Qaddimuni, qaddimuni." He, he, anakku, he, keluargaku, pasigaki na, pasigaki na, pasigaki na mubawa. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu, ri wettunna purani sampajangi naellauni ko keluargana makkeda, "Weh, aja na muponro ka, pasigaki na mubawa lo kuburuku." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan surganya oleh Allah di alam kuburnya. Alhamdulillah. Iya. Pada-padanna alena almarhum Pukkadireng, bahkan narampe to panritata, Pak Ibu. Jangankan setelah dia disolati, ri wettunna engka ujukna almarhum, okkoe we itajeng maneng keluargana datang untuk melayat. Makkedani almarhum Pukkadireng, "Qaddimuni, weh, baineku pasigakina, weh, anakku pasigakina, keluargaku pasigakina, aja na mupaonro ka makkoe." Iya. Kenapa? Yappitanni nikmat surgana Puang Allah Ta'ala okko alam kuburnya almarhum. Masya Allah. Iya ko tau makan. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Nanti dulu aja. Iya ko tau makan. Tau makan. Tapi sebaliknya, apa kata baginda Rasulullah? "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koro, koro-koroang mate, lakkai tuli nagarra-garra lakkainna ma. Oi, Bu. Oi, Bu. Iya ko tau maja sipa mate. Iya, tau mega bombe'na mate. Tabe, tabe, Bunda. Iya, iya, iya. Tabe, mapparengngerang, Bunda, di mapparengngerang. Iya, itu tau mega si bombe-bombe, makkunremi, de' itu gaga urane. Ah, makanja ni? Cek, wah, iya, makanja. Sabar. Ah. Makanja kapang kau mulai si mapparasalla sita. Berarti nasa di pas suara. Tak dengar. Matu bisa pai. Tuang kening. Ya. Ini kan. Ya, cek. Masya Allah. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramae? Eh? Eh? Oh iya, iya, iya. Oh iya, tapi kan pembina. Jadi tabe, oh besti. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iyako tau maja sipa mate, tau maega bombe'na mate. Nanti ketika dia sudah meninggal dunia, tapi aja kita pandang enteng itu secara-secara mabbali bola, Bunda. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang senantiasa memutuskan tali silaturahmi. Semua tu disanga memutuskan tali silaturahmi. Si bombe. Jadi tabe Bunda, iyaro engkai bombe'na iwenniwi tabe he. Iya ko lisuki pole mattasia leppa memang nakki ko bolana bombe'ta. Katto memang ni bolana. Pokokna ganru memang ni pintunna. Assalamualaikum. Maga ko je, iya je, niga ko je, iya je, Samsia. Contoh mi, contoh mi. Orang biasa Samsia situ. Maga Samsia, we, to saya dampo-dampo, ngabesti mati kamah ki baca sama dia. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga. Iya, boleh ki je maringkalinga ceramah. Samsia, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Dewa dampengi ko pada kira ada. Iya, ko pura naki melo millau dampa Bunda Besti, na de naddampengiki alena mani punna mas urusan ko Puang Allah Taala. Di, Ibu, jadi leppa memang ni matu, ah. Oh iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa mate. Iya. Makkunrai tuli nagerra-gerra lakkainna mate. Mage? Ibu, kita yang parengngerang segala, inilah gunanya takziah, Pak Ibu. Iya tu takziah tania untuk tomate, aja kita salah paham. Iya tu takziah, Pak Ibu, tania untuk tomate, tapi untuk idi tau kue. Para sarekkuammeng engka ki siparengngerang. Terus untuk tomate aga, Ustaz? Semua kebaikan yang kita dapatkan malam ini, sininna appalang iruntu'i wenniewe, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokka ri almarhum Haji Pukkadirong. Inilah yang membuat beliau tertidur bahagia di alam kuburnya. Iya. Nasaba iniakang, ide'na iniakang, tetap patoi appalanna lokka ri almarhum. Iya tu kanja'na, tabe pae. Iya ko to mate nanalaki sara keluargata imunri. Iya. Mateki, Pak, nalaki sara baineta, napasipulung-pulungangngi tau, alhamdulillah. Makanya pakanja-kanjaki hubungatta lokka ri baineta, Pak. Aja kita sekke. Idi gamalo yolo, Pak. Idi gamalo yolo. Sukkuruki ko nalamokki sara pada alena. Iya. Tapi iya ko labaki nasamu nala deceng lo yolo ko. Banna pabbicekamu, banna sekkemu. Makkotoro idi, Bu. Ibu. Kanja-kanja kita hormati, muliakan suamita. Iya. Saba ko idi lo yolo. Tapi he, surganya istri itu ada sama suami. Kalau suami kita ridho, Bunda, kalau kita meninggal dunia dan kemudian lakkaita ridho, insya Allah. Iya. Seorang istri itu tadkhulunal jannati bisalam, memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda mau masuk. Kalau suami mateki, weh. Ya Allah, 20 ka kasi tau sibawa tu. Engkau titipkan dia yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Allah. Liwa tu kasi ku pojinna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Labani tu lori pammaseta. Saya ikhlas, ya Allah. Saya rida, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Iya ko makanjaki. Tapi iya ko mateki, Bu, millau doang ya, we, Puang. Nala deceng mualani pannannakangnge, pabbiccekangnge. Masessa gitu. Nangka to haji makkunrai, Masya Allah. Nagerra-gerra siapa aja laki. Pakai aja kok. Ih, makanya laki. Angkali laki bali bola. Ai, kau memang tong. Iya, Pak. Ya, dia tu kapang gaga koi bodi. Tayo, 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 undang. De nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna lakkainna, de nawedding. Rasa loppo. Iya maneng iya. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddatta ko saddanna lakkaita, de nawedding. Rasa loppo. Iya. Ustaz, tadi gaga na jama-jama, Ustaz. Si matinro-tinrona, Ustaz. Namu melo matinro lakkaita ele, lettu ele aja kita micai. Aja tacairi. Akkaraka aja tacairiwi. Apa yaseng? Aga yanre? Aja tacairiwi. Maksudna tataddu sibawa makanja. Deng. Deng. Deng, aruani, Deng. Dona kia balu bale, engka jero, bale nalengi, Haji Pukkadiru. Contoh biasa ro. Aja tagarre, hei, oco, oco, oco. Justru itulah yang akan menghalangi rezeki kita, Bunda. De nawedding tagara-gara lakkaita, Bunda, de nawedding. Rasa loppo. Iya. Tapi Bunda, mapparingerrang adi. Iya tu idi makkunrai, malomo kita masuk suruga. Engkalingai? Engkalinga moje? Iya tu makkunrai malomo kita masuk suruga, mudah masuk surga itu perempuan. Cukup melaksanakan sholat, namun de tu massempajang sunnah. Cukup melaksanakan puasa di bulan Ramadan, namun de tu puasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Iya. Appalallopona makkunraie tania ko sempajanna monro, appalallopona makkunraie tania ko puasana monro, tania ko hajjina monro, tania ko umrahna monro. Appalallopota, Bunda Besti. Aja mu video tu, iya mu video, aja sembarang video. Appalallopona makkunrai engka okko lakkai. Apa nana kang? Engkalinga moi jolo ceramah aja. Ai. Anna cuma protes uje. Oh, Besti. Tabe takkalamui lari, Bunda, ku paringerrangi mi. Barang siapa seorang istri, mapa je nangka appalanna makkunrai, appalallopona engka ko lakkainna salah satu. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napasadiangngi anrena lakkainna ko sesena mejangnge, engka lakkaitta pole pasae, engka lakkaitta pole makkantoro, nanre itu nanre tapasadiangngi. Apa kata baginda Rasulullah? Maka istri berhak mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Apa? Ih, engkalinga moje. Iya, ko depa tasempa lo umrah, Besti, depa tasempa lo haji, cukup menyiapkan makanannya bapak di rumah. Ayo. Passadiangngi anrena lakkaita, tongko-tongkokangngi. Magi nasa ko de usseng mannasui, mau tuju botting ko de usseng mannasui. Iya maneng nih. Iya, tahu, tahu. Pahalanya luar biasa. Menyiapkan makannya suami. Iya. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wai rinu, wai bu. Pagi. Oh, wai rinu. Iya. Dek jero tu maccarama. Nah, tu ada, ada kaki apalagi ko iya. Oh, Ibu. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge marinunna lakkena, engka lakketta pole Pasar Sentral, nainung itu wae tapassadiangngi, Bunda Besti. Apa kata baginda Rasulullah? Istri berhak mendapatkan pahala dari Allah seperti pahala puasa sunnah 1 tahun lamanya. Wih, wih, 1 tahun lamanya. Anrena, inunna luar biasa, Bunda. Iya. Nangka tuha makkunrai, Masya Allah. Ani kasi lakkena, "Oma, kenroki jana sangke giji mabbali bola." Weh. Batena makkuli-kuli lakkena. Nasaba engka tu nanre ko rice cooker. Ele mopi tu manasu, pakkanreangngi tilaleng itu lamari sibawa kaju itu. Ko tu lamari bonjo biasa upenrekang 20 tahun yang lalu, angke tilaleng. Ya ko pura ko manre bisa pennemu. Tabe pa iya ko engka makkunrai ko jalan lingkar pa melo tulung, aja tasalai pa, aja tasalai. Aja tasalai pa. Ya ko engka makkunrai mangko. Aja tasalai. Tambaiwi. Masya Allah. Masya Allah. Iya. Jadi, makanya Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau maja sipa mate, apa kata baginda Rasulullah? Ri wettunna purani sampajangi. Jangankan setelah disolati, engka mopi ujungna ko bolana. Apa yang mereka katakan? "Ya wailaha, aina tazhabu biha?" Weh, amure, weh, keluargaku, aja na mubawaka, aja na, ponroka okkoe, ponroka. Aja lalo mubawaka. Kenapa? Karena sudah diperlihatkan siksaannya oleh Allah di alam kuburnya. Yappitanni paccallana Puang Allah Ta'ala ke kuburna, makanya dia takut untuk dibawa ke alam kuburnya, Pak Ibu. Iya ko tau maja sipa. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Persediaan aga na, Ustaz, tabe Pak Ibu. Aja tapandang enteng itu tuda-tudatta iwenni. Iya. Tuda-tudatta iwenniwe adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Apa kata baginda Rasul? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah. Iya. Dia luangkan waktunya. Wedding jaji wennie melo istirahat nasaba pole makkantoro. Iya. Pada popol. Tau mareppa iyaro, Pak, tapi beliau hadir. Iya, sibawa La Baba. Oh, La Baba, si masa sepedana tau matekkoro, Pak. Iya. Okko Jalan Sukawati sikui taunna. Iya. Iya, ko battu sibanna na telpon si Papol. Papol, battu sibanna sepedaku. Selesai. Iya. Masya Allah. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga takziah, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Langkah kakinya itulah yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi aja tapandang entengi Pak Ibu, jokka-jokkana aja taloko onranna. Bolana almarhum Haji Pukkadirong. Masya Allah. Inilah yang akan meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tuda-tudatta iwenniwe Pak Ibu e. Makkedai Nabitta, padai appalanna, ya ko to massempajang sunnah 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Oba. Oba. Purana ki massempajang sunnah 1000 rakaatna. Ibu. Purana ki massempajang sunnah 1000 rakaatna. Ba'diyah, qabliyah lagi, sebelum dan sesudah sholat saja, Pak Ibu, maka watang jama, betul, Pak? Iya, biasa lalo nappa ni makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Ukiki ni pintu, ki, madde. Engka memang jamaah makkoro, Pak. Mangolo-yolo memang ni sandala'na. Apalagi ko melo pengajian to, ko naita siang kau tetap parkir makalana, paccarama si. Iya, engka matu. Nappa ni maka, "Assalamualaikum," lo tau imangnge. Ade. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwenniwe, Pak Ibu e. Makkedai Nabitta, pada appalanna ko to massempajang sunna sisebbu rakaat. Yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu semua akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Semakin banyak tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hari kemudian. Insyaallah. Iya nasabbitta iwennie, Pak, iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, mage nengka la bawang tapattama ko ri neraka." Contoh-contoh mi, Bapak. Oh, engka ri munri. Contoh mo, Bapak, contoh. Mage nengka la bawang tapattama ko ri nerakata, Puang. Iya sabbinna, Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia ikhlas bersama dengan Papol jalan barengan. Ya Allah, ikhlas karenamu, ya Rabb. Dia hadir datang mendengarkan nasihat agama. Iya sabbinna, saya tidak akan tinggalkan la bawang, Puang, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Inilah semua saksi yang akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang istimewa malam ini, Pak Ibu, tabe, tabe, yang istimewa malam ini, ternyata iya na tuda-tudatta iwenniwi, tuda-tuda kaminang napuriu Puang Allah Ta'ala. Iya na tuda-tudatta iwenniwi, Pak, tuda-tuda kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tuda-tudatta iwenniwi, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, malaika maiko. Engka tu atakku okko jalan lingkar, sipulu-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Noko sabbi malaika, sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Masya Allah. Malaikat hadir datang menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Pak Ibu. Nasabbiki malaika e, Bunda. Nasabbiki malaika e, Pak. Tidak hanya hadir datang menyaksikan, tapi nello doangakki malaika e. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hambamu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama okko bolana Haji Pukadirung, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Njo upatasala itu kaderata, Ibu. Oh, Ibu. Njo. Iya, njo apa? Depa tasalaiwi kaderata, Bunda. Depa tasalaiwi kaderata, Pak. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Inilah istimewanya hadir datang mendengarkan nasihat agama. Tapi engka toje tau yobbi okko benena, "Opa, makasih ko je." Kalau matasia, penna di bolana Haji Pukadirung sai iko nallo. Iya le moji tu tuli napau tu ustaz itu matasi itu. Iya. Oh, tania suruga neraka lemmi itu dapat koli-koli itu. Lo nako. Makkeda benena tollona je. Asal asal mokka ko ustaz e. Makkeda benena sipoji ko ka. Ustaz besti je ro. Nasaba, asal mokka ko ustaz e. Kullu nafsin zaiqatul maut, siddi mi tu ayana ko matasi tu ustaz e. Iya lemmi tu napakkoli-koli tu. Ipakkoli-kolingeng ko tu lagi soddingnge na malilu ko. De'ga nengko, Pak? Ipakkoli-kolingengki lagi pa na maliluki, apalagi ko de. Na iyaro agama ipakkoli-koling memang, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Bu? Kenal di mana? Engka to pura kutanai, makkeda kenal Firaun, naseng kenal, makkeda, hei. Melo karewa masiga, yang ke keluargana Firaun. Masya Allah. Nabi Nuh alaihi salam, Pak, 900 taung maddakwah. Apa tu nasanga Nabi Nuh? La ilaha illallah. Hei kaumku, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Jangan engkau sembah selain Allah. Baca nasi. La ilaha illallah. Jangan engkau sembah selain Allah. 900 taung. Siaga mi to maccio? Kurang lebbi mi 90 taung. Artinya, setiap 10 tahun, siddi mi to maccio lokko ri alena Nabi Nuh alaihissalam. Artinya apa, Pak, tabe? Iya tu ceramah agama e, Pak. Maringkalingai ceramah, nasihat, tausiah, maka watang. Bapak, susah hadir datang mendengarkan nasihat agama, Pak. Maka watang. Susah, Pak. Ya, ko tania pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin hadir ki, Pak. Susah itu, Pak. Makanya sukkuruki, Pak. Namu tuda-tuda bawanni. Iya. Hadirki tuda-tuda nappaki melo matinro, runtu naki appalang. Iya. De'na mariga. Iyaro melo matinro, tinro moki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, persiapan kematian sebelum datangnya malakal maut, ternyata itu semua kita sudah lakukan. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, ya, kita semua yang hadir ini, insya Allah kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkuani ro di, tadi? Ya? Ibu Haji nakutanai. Apa ini, Haji? Apa ada Ibu Haji tambahi? Ya, kita tambahi 5 menit di. Di pabajang? Bajang ni aja. Tapi Pak Ibu, yang kedua natajang alena almarhum Pukadiro, tomatoatta, ngajitta. Yang kedua natajang alena Haji Pukadiro, yang pertama adalah doa. Jadi tabe he, yang utama yang dia tunggu doanya adalah doanya anaknya. Tabe wijanna almarhum, kenro ya ana' uranena. Oh iya, tabe silessureng, iya. De' ku pagguruki, iya. Mapparingerrang makkada yang utama yang dia tunggu doanya alena tomatoatta tu almarhum Haji Pukkadirong adalah paddoangetta. Iya, paddoangetta anakna. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Ya Allah, ampunkan dosanya kedua orang tuaku, ya Rabb. Taddampengeng kasi dosanya ambo'ku kasi Puang. Engkani tu kasi iyawana caliro'na kiburu, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Masukkan ke dalam surgamu, ya Rabb. Setiap doanya anaknya Haji Pukkadirong di dunia, Allah kirimkan cahaya ke dalam kuburnya. Kata almarhum Haji Pukkadirong, "Weh, terima kasih banyak, Nak. Weh, terima kasih banyak, Nak buraneku. Weh, terima kasih banyak, Nak daraku." Masya Allah. Sukkuru pagaidi, Pak, iya ko engka wija nanelo doangaki. Alhamdulillah. Makanya tabe, Pak, Ibu. Oh, Ibu. Tadi di anakta, ih, tadi di itu kasi, cakkaruddu mi kasi. Mantu makina. Tunggu minta lama mi. Om Besti ini ceramah. 5 menit kemudian paja nakin. Oh, Ibu. Tadi di anakta, Bunda, tadi di, tapassikola agama anakta. Tapassikola anakta tadi di barawaddi sarekkoammengngi mateni engka mupi tuli millau doang. Iya. Opa. Opa. Tadi di anakta, Pak. Tapassikola agamai. Iya, tapapahangi anakta lokko ri agamai. Iya. Aja tasuri anakta lo massempajang aja. Opa. Aja tasuri anakta lo massempajang. Apa nangka, Ustaz? Tadenrengi lo massempajang. Tuli nasuro-nasuro anakna, nappa alena de nengka massempajang. Maingaki, Pak. Opa. Aja tasuri anakta lo massempajang, tadenrengi. Ini moto tu masa sekali matu, Pak. Iya. Tabe, tabe, tabe. Tadi ini anakta, Bunda. Iya. Ustaz, magani ko de gaga anak, Ustaz? Anu reta, tabalancaiwi, tapassikolai. Iya, ko le massikola, nak. Oh, oke, oke. Engka dui 100.000 paccappui. Idi tona de gaga anakta, idi tona sekke, engka malai. Niga melo millau doangangi. Tona de gaga wijanna, nappa alena liwa sekkena. Niga melo-melo doangaki. Tapi yako de gaga wija nalengi Puang Allah Taala, anu reta, sappo seta, nana. Loko massikola, nak. Angke, dui ya. Iya ko cappu yingu, attalipong mukku. Masya Allah. Iya. Iya ko mate naki, Pak, Ibu, buruni buku-buku engkani ko yawana calirona ki burue. Buruni buku-bukue, mangajiwi ana'e ro purai tabalancai, purai taleddui. Berdoa, maka di setiap doanya itu massolo to ya pelanna lokko ri. Inilah yang menjadikan kuburan kita dikirimkan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi tabe silessureng, aja kita sisala-sala deh. Iya, mapparingerrang ma. Silessureng, aja kinangko tu sala. Cukup ni ri wattunna tu alena Pung Ajitta tasessa, cukup ni. Iya. Iya. Aja na mate melo mopi tasessa aja. Maksudna apa, Ustaz? Tabe. De'na cedde tau mateni bapakna, ih, wijanna sisala-sala monri gara-gara warang parang. Tabe mapparingerrang masih. Iya. Ingat, ada tiga dosa besar yang dilakukan oleh mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Berdosa kepada Allah, berdosa kepada kedua orang tuanya, dan berdosa kepada saudara-saudaranya. Nasaba iya ko mayallagaini waramparanna tomatoae, musti sisala di massilessureng. De na wedding de. Nah, iya tomi tu nasisala-sala tau gara-gara waramparang iya ko engka tau mangoa. Betul? Iya ko de to gaga makanya, tapi siama-amaki. Iya ko namega waramparang nasaleki tu tomatoatta. Ah, jaki nangka to sipekka-pekka. Iya, tabagi siwa madeceng. Iya, nasaba magi cukuni ri wattunna kasi tuo tomatoae sessai. Iya tu indo ambota Pak Ibu. Iya pa napajai sessai tu ko mate Pak Ibu. Sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Ri wattunna lagi lalekki babuana indota. Masa ngidamnya perempuan liwat tu kasi sessana, Pak. Apa? Tatanai gare makkunrai, Pak. Masessa ki tu tamanginang, Ibu? Masessa ki? Oh, engka to masessa, engka to de. Engka makkunrai, Pak, manginang iya pada makanja pappinadinna. Iya ko naita menre, lakkenna ko coppo'na lamari. Iwe, sakka kedo, sakka rupa je itu makkunrai ko manginang, masessa kasi, Pak. Iya pa na makanja pappinadinna ko makkatenni ulu gondolo. Na kebetulan iyaro gondolo e matoanna, de ga sessa pa matoanna. Apa yang sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, sakka rupa melo nanre, anu aga-aga de nangka nanre, iyaro melo nanre. Itu makkunrai mangidang itu. Iya. Nasaba apa? Melo ka manre ricis, makkeda lakkenna iya tu lagi asal nappa wangkalinga. Aga si jasa ricis. Elo ka manre hamburger, melo ka manre hotdog, makkeda lakkenna aga si jasa hotdog. Ina pa, anre-anre na nanae makkukue pa, oh, hotdog. De, nussengi makkeda aga riaseng hotdog. Iyaro hot panas, dog anjing, anjing panas. Anre-anre na nanae, Jimson la apa we. Iya, anre-anre na la baba. Oh, lisu ni kapang la baba si. Ega kan kuita. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi mapparengngerang sika, lisu sika mapparengngerang lokko ri alena wijanna almarhum Pung Kadirong, Haji Pung Kadirong. Ah, jaki nengka salah-salah. Ya. Cukuni ri wattunna kasi tuo tomatoatta isessai. Ri wattunna kasi lalekki babuana indota, meloki massu mita tajang, bennengngi itanaiwi indota makkeda, "Ibu, mateki, tapi salama mo wijatta." Wedding mo salamaki, Bu, tapi wijatta mate. Apa kata ibu? "Dok, taro nak mate, asal engkau selamatkan saya punya bayi." Begitu mulianya itu ibu, Pak. Dengan engkau, Ibu. Oh, masessa kasi itu. Mallumpa darah kasi ri wattutta tu masuk, Pak, Ibu. Iya. Napasusu segi 1, 2, 3, 4 tahun. Tamaki matteka, pajani gai sessa. Maccio toi matteka. Alhamdulillah, na tamma naki mattekana. Oh, pertama na ko SD berapa aja nak musessa. Isessa mopi ka? Iantara siksi. Alhamdulillah, na tamma na ko SD na, we, nala deceng na pertama na ko SMP. Pajani gai sessa. Iya. Iantara si jampus. Tamma na SMP anakku. Ih, alhamdulillah, ya Allah. Pajani gai sessa. Nalliaki bensing 12 sebbu. Nappa nancangi, "Oh, ambo, ko de mualliang motoro, kutunu ya bolae." Leleni kainrang-inrang kasi indota lo kiri, ambota lo kanan. Oh, laloi maneng kasi ko tu tanga. Oh iya, natuji Pak Suwardi. Pak Suwardi kira mapinreng ka jolo kasi duit. Makkeda Pak Suwardi magaki we. Angkara kasi nureta kasi melo natunu bolae ko de yalliangi motoro. Elo kaminra jolo dita makkedai, "Pak Haji Suwardi Kirama, taroni natunu bolamu." Anak-anak paga Bintulu. Itu tu gaga nonroi ko pura natunu bolamu. We, taroni nawallia ko motoro. Iya. We, pajani temmani. Makkulliani. Pajani ga sessa, Pak? Tatambani. Napoto mani dui 100 e, nappa nakiringangi. Naoki 20 kali, artinya 2 juta nellau. Nanai makkokko itu, Pak, millau dui. Iro anakku makkullero millau dui. Bapak, habis uangku makkada minta ko sama Allah. Oh, cawa, Pak. Iya, pakkulle makkoro si. Weh, alhamdulillah, tarana kona, kalau mangammu ku inrang duina, lele ka kendang-inrang sibawa indo'mu. Weh, alhamdulillah, selesai ni anakku, paja ni sesa. Nabawassiki calonna lo bolana sangembo. Kere. Masya Allah. Tarana upabotting kona. Para paja namu sesa, pura botting, paja ni sesa. Nakibua kasi kiappo nabawakki lo bolaya, "Ambo, indo, engka yappo ma." Masya Allah. De tu nangka pai paja sessa pattomatoae, Pak. Ri wattunna tuo ko lino. Iya pa napaja sessa tomatoae. Ya kullele lo ri pammasena. Masa mate melo mopi sessa, jangan, Pak. Iya. Aja. Makanya tugasnya anak yang ditinggalkan oleh orang tua, berbuat baiklah kepada orang tua kita yang sudah meninggal. Bagaimana caranya, Ustaz? Doakan dia. Iya. Berbuat baiklah untuk beliau, bersedekahlah. Nah, yang natajangngi alena Aji Pukkadirung selain doa juga adalah sedekah. Masya Allah. Ya ko loki massidekka, loki masigie, bawaki dui. Pak Imam, engka untuk alena tomatoakku Haji Pukkadirungnge, tabacakangngi Fatihah, appalanna rukun. Alhamdulillah. Setiap anaknya bersedekah, setiap keluarganya bersedekah atas nama beliau, rio pagah, rio pagah alena kasi Haji Pukkadirung, weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, ya Allah. Engkau gerakkan hatinya anak-anak kami, keluarga kami. Akhirnya bersedekah untukku, ya Allah. Weh, rio pagah tomatoa, Pak Ibu. Ya. Makanya tabe Pak Ibu, ya, jaki nangka tasikikang ibu pajajatta. Apalagi aku lele ri pammasena tomatoatta, bersedekahlah untuk beliau. Iya. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Makkuniro kapang bajiri. Ya. Makko. Ya. Ipake millau doang ero tellu e manne besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kita sudah kembali berada pada kesimpulan kita pada malam ini. Artinya, tabe Pak, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari selalu untuk mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Mudah-mudahan insya Allah pada ki mantang kemenak na Sinjai, Pak. Masya Allah, iyo bi makkatobba ko masih kahe masih kan di Patarani Makassar. Pura makkatobba, diamanahkan menjadi imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nanammenre. Maroca aju makangnge. Gura maneng te monri nakana ngapa nyo imang ana tera nanai, mate mi kutae. Bahasa Mangkasa i. Nakana ngapa nyo imang ana tera nanai. Ternyata mate mi. Alhamdulillah. Dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Weh, mudah-mudahan kita semua ini yang hadir, Pak Ibu, sementara ki massempajang di sujud terakhir tadi, weh, nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Weh, satu minggu kemudian, Pak, kalau si mate sujud di tempat yang sama sejuma mato. Masya Allah. Gara-gara male de celengangi massai. Mate, mate, asso juma matoro, Pak. Ilalang matoro masigie, Pak, tapi male de celengangi runtu i massai mate sujud matoi. Tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisan. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni rawala siparangaranga, Pak Ibu, aja nak makkutana maka ditambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Ih, makanja tu idi tuda-tuda maki mite. Taparessa gare benneng yang kapanada, engka kapanada. Oh iya. Usse to je tu ko to mattasi, apa mi beppana tu pattasi ai. Iya ko de gaga jalangkote pana. Iya ko de gaga panada cantik ma. Iya ko de gaga cantik manis reso. Iya. Oh, salah. Ih, biasana, biasa dia ku makkada koe, makkada ma biasana. Ih. Benneng yang kapanada taparessa itu panane. Iya ko makaddoni tu panadae makko tu kaddona bittiku makko koe. Magai? Malamma panadata. Paresse gare. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, terakhir mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangangngi alena keluargata, tomatoatta, silessuretta almarhum Haji Pukkadirong. Mudah-mudahan insyaallah saudara kita almarhum Haji Pukkadirong ini engkai okko ritu yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Pukkadirong. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, tadampengiwi kasi sininna dosa-dosana almarhum Haji Pukkadirong, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Eh, Puang, maega tu kasi deceng pura napigau almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna almarhum Haji Pukkadirong, ya Allah. Tapalepi-lepi appalanna sininna ibadana almarhum, ya Allah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum Pukkadirong, ya Allah. Mega tu kasi wija-wijanna nasalai. Liwa tu kasi napojinna ajinna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lele sulori pammaseta alena almarhum Haji Pukkadirong, ya Allah. Tabimbing wija-wijanna, Puang. Tapancaji wija-wijanna wija-wija yang soleh dan soleha, ya Allah. Eh, Puang, engka mopa tu bainena nasalai almarhum Haji Pukkadirong, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna lakkainna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tulori pammaseta almarhum Haji Pukkadirong, ya Allah. Talengngi asabarang, Puang, talengngi katabang, Puang, bainena mulai sininna pancobata ri lino, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.